Uroczystość zwiastowania Pańskiego Kościół celebruje moment, kiedy jednorodzony Syn Boży za sprawą Ducha Świętego stał się człowiekiem. Tak wielka tajemnica dana nam jest za pośrednictwem Marii, służebnicy Pana. Przez nią Bóg zstąpił na ziemię. W niej widzimy, że Bóg chce z człowiekiem nie tylko rozmawiać, chce nas nie tylko pouczać, zawierać z nami przymierze, ale chce się oddać każdemu z nas. Chce dać siebie samego po to, byśmy mieli udział w Jego życiu. Maria uwierzyła słowom, które jej Bóg zwiastował za pośrednictwem anioła. Uwierzyła temu, co w ludzkich oczach wydaje się niemożliwe. Uroczystość zwiastowania jest w naszym zakonie dniem złożenia profesji wieczystej. Nie przypadkiem. Osoba konsekrowana poprzez śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa oddaje się Bogu, który pierwszy nam się oddał w swoim Synu. W ślubach Paulin chce zostać okryty mocą Bożą. Chce tak jak Maria być znakiem miłości Boga do człowieka. Paulin chce poprzez śluby świadczyć, że i dziś Bóg dokonuje rzeczy niemożliwych. Módlmy się za naszych braci, którzy dzisiaj składają profesję wieczystą. Prośmy za nich, aby byli żywym znakiem miłości Boga do człowieka oraz znakiem Bożej obecności wśród nas.